Vojska! Deniče! Monemo li zdaj streljati, velmožni gospodar? Nijem prokleti pes ne sme ostati. Morite ih! Na puške! Morite ih! Pucaj! Udri po Marvi kmetskoj! U njihova selišta bom nove kmetove naselil! Ivane, Penko, Jakov, oružje i oklop mi prinesite! Konje sedlajte, vži na konje! Idemo vu na njih! Vidli buju, kdo je gospodar, živina živinska! Penko, Ivan, vam mi velim! Jesi me čul, Jankić? Kaj? Neće velemožni gospodar. Pormiš se svet naopako barnul. Posluhni gospodara, prinesi mi vojašku obleku. Jankić. Jankić, posluhni gospodara.